Það var mikið að vera í Cuxhaven í Þýskalandi í síðustu viku þegar dótturfyrirtæki Samherja Deutsche Fischfang Union tók á móti 2 nýjum skipum. Skipin voru nefnd, þau heita Cuxhaven og Berlín. Freysteinn Bjarnason sigldi á árum áður til Þýskalands með afla og María Björk Ingadóttir hitti Freysteinn í stór glæsilegu sjávarútvegssafni út í Cuxhaven og ræddi við hann siglingar og þessi nýju skip. Við skulum heyra það viðtal. Þetta nú ekki fyrsta sinn sem þú kemur til Cuxhaven. Hún eftirminnileg ferðin forðum. Hvaða ár var það? Heyrðu, það var 1977. Þá var ég vélstjóri á Kaldbak, þessum spánska sem ég búið að leggja. Og það var mokafli í flotvörpu. Við fylltum skipið á svona cirka 3 sólarhringum og það voru öll skipin að fiska svona mikið, þannig að það voru allar vinnslur yfir fullar og bara það vissi í raun enginn hvað hægt var að gera við þennan afla, mikla afla. En það var ákveðið að taka séns á því að sigla meðan til Cuxhaven í Þýskalandi í júlímánuði í 25 stiga hita og Þjóðverjar borðuðu yfirleitt ekki þorsk í þá daga. Þannig að þetta var algjörlega blint í sjóinn. Hverjum datt þessi snilldar hugmynd í hug? Það var örugglega Vilhelm Þorsteinsson sem, hann ákvað það allavega en það yrði farið. Og sko það var svo magnað að þegar síðasti sporðurinn kom borð, þá voru tæpir 3 sólarhringar liðnar frá því hófum veiðar og svo sigldum við út og það var í blíðu veðri og skipið gekk vel. Þannig að elsti fiskurinn var svona 6,5–7 sólarhringa gamall og það þótti bara óvenjulega ferskt á þýskum markaði. Þannig að svo var þessu öllu landa og það var þvílíkar stæðurnar að það var bara alveg möguleikinn 300 tonn. En hann seldist allur að vísu á lágmarksverði en það var miklu meira en nokkur þorði að vora. Og það var nú margir farþegar með okkur, þetta var mjög skemmtilegt. Ég var með 2 syni mína með mér til dæmis. Og það voru fjölskyldur eins og Kristján Vilhelmsson og Kolbrún Konnas og Halldór elsti sonurinn. Og þetta var bara rosalega skemmtilegt ævintýri þegar upp á staðið. En hann veðjaði þarna á réttan hest, sá gamli? Já, í rauninni hafði hann enga aðra hesta til að veðja á. En það er sama, þetta var mjög djarft að gera þetta, mjög djarft. Það er ótt að segja það. En telurðu að þarna hafi opnast einhverjir markaðir sem áður voru lokaðir hreinlega? Já, nú skal ég ekki segja, ég veit ekki betur en að Þjóðverjar séu farnir að borða miklu meira þorsk í núna, en það er nú áratugir síðan þetta var. Og það kemur nú yfirleitt öðruvísi verka núna því að nú eru þessi glæsilegu frystiskip sem við vorum að skoða hérna. Þau koma með þetta alveg bara, þetta er eiginlega jafn gott og það hefði aldrei verið fryst. Þetta er bara glænýr og flottur matur. Viltu bera þetta eins saman fyrir mig, skipin sem að þú varst á og þekkir vel og svo þessi nýju 2? Sko það var náttúrulega ísfisk togari Kaldbakur og venjan var svo að við vorum á veiðum í 12 sólarhringa. Við lönduðum kannski annarkvern mánudag bara alveg í hálft ár eða meira. Því það voru 4 og 5 togarar og þeir höfðu bara sinn löndun dag. Í dag eru ísfisktogarar yfirleitt aldrei lengur út en svona 3 og kannski upp í 6 daga, aldrei lengur. En síðan eru þessir frystitogarar sem flaka og þessi skip nýju þau bita flöki niður alveg í hnakka og miðjustykki og bara eftir óskum kaupanda nákvæmlega hvernig þeir vilja fá það. Og það er bara, þetta er bara alveg frábær framleiðsla eins og við vitum bara með þennan sjófrysta fisk. Og náttúrulega, við vorum ansi margir á þessum togurum í gamla daga. Þannig að það var svona nokkurn veginn eins margir á þessum frystitórum í dag. En þetta er náttúrulega allt öðruvísi veiðar því að þeir eru þessna út í mánuð. Bara með aflann frystan og hann skemmist ekkert við það. Og
og bara allur tæknibúnaður og annað í þessum skipum með ólíkindum. Til dæmis í Berlín, togaranum hérna, þar fiskimjölsverksmiðja sem vinnur allan úrgang frá fiskinum. Og þeir geta komið með kannski 200 tonna af fiskimjöli og 60-80 tonna lýsi úr túrnum. Og það sko gæti á ásgrundvelli, sagði hann mér, framkvæmdastjóri Héðinn sem hannaði og gerði þessa verksmiðju, að það geti kannski í meðalári farið í 400-500 milljónir. Bara sá hluti sem áður fór í sjóinn. En Cuxhaven í dag og Cuxhaven þá, hver munurinn? Já, náttúrulega búið að rífa mjög mikið af þessum eldri fiskmörkuðum. Þetta var svo mikil fjöldi bátar sem var hérna þá. En mér sýnst að vera mjög mikil ró yfir öllu núna. Og hérna, ég held að sé nú hérna fiskmarkaður ennþá, en hann örugglega bara lítill, því að þetta farið að senda þetta svo mikið út í gámum, aðallega í gámum frá Íslandi, fiskinn. Þannig að það eiginlega hætt nánast alveg að skip fari í siglingu. Það sem áður var kannski iðandi mannlífi orðið á söfnum í dag? Já, að þessu glæsilega safni. Hér sjáum við sögu togaraútgerðarinnar í raun, frá bara fyrstu gufutogarunum og alveg upp í þessi nýju glæsiskip, sem sko himinn og haf á milli. Værirðu til í að vera ungur sjómaður í dag? Já, svo sannarlega. Maður var nú alinn upp á sjó, ég var ekki 6 ára þegar ég fór fyrst með kalli föður mínum á Snæfell, gamla Snæfell. Og var þá bara 3-4 sumur, bara alltaf á síld og trolli með honum. Og svo tók Bjarni bróðir minn við þegar ég var orðinn 9 ára eða 10 ára og Árni og eftir það. Þannig að veit ekki að fækka aðeins í kotinu, við vorum nú 7 systkinin. En það var gott að vera á sjónum og síðan hef ég nú verið tengdur sjávarútvegi í alla tíð.